Anggur merahnya. Anggur merah. Sarapnya, sarapnya. Bukan. Itu lagu yang begini, Meggy Z yang begini. Teganya, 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 teganya. Iya, gitu yang pakai Itu bukan mentega. Judul lagu. Bisa-bisa aja. Lah, Lah, kok bisa-bisa aja? Ya kalau kebanyakan yang belum bisa. Habis nggak ada yang ngatur. Ini kayaknya menyambung nih obrolan-obrolan Hah? yang tadi itu kayaknya menyambung. Sebab saya itu dapat surat. Jadi besok pagi kita akan kedatangan seorang artis terkenal. Artis terkenal. Iya. Dia di sini mengadakan riset kesenian tradisional. Nah, itu baru tuh orang yang mau tahu urusan Ngomong udah kesenian tradisional. Itu baru orang yang mau. Nah, itu yang harus kita ini untuk Pak Lurah. Iya. Kita bantu. Jadi maksudnya mau datangnya besok pagi? Udah, ini besok pagi. Dia kan di sini kan nggak sebentar, dia kan ya bangsa sekitar semingguan. Iya. Dia harus datang ke sini. Pak, ini udah banyak udah pernah ngomong, Pak. Katanya ada penyanyi dangdut katanya yang namanya Meggy Z katanya mau datang, Pak. Ya mungkin dia yang mau datang. Hah? Betul, tadi saya habis ngomong sama dia kan. Iya. Emang lagi ngomong orang bertiga-tiga. Lagi ngomong bertiga-tiga. Kedatangan penyanyi dangdut bakal seminggu di sini. Gitu maksudnya. Kenal. Dengerin apa kalau ngomong? Mau ngadain riset. Berapa hari, Pak? Ya kira-kira seminggu lah. Ya cuma kan kita perlukan Tempat. tempatnya. Tempatnya ini. Tempat menampung dia itu di mana nanti? Kalau taruh di hotel, Wah, Wah, nggak bisa. bisa mana ada hotel. Kayaknya nih. Begini Pak Lurah, saya cuma sekedar ngasih saran. Kita menghargai senian kita itu, keseniman kita, sepertinya dari siapa, penyanyi apa, ya taruh di hotel. Bener nggak? Itu penghargaan yang besar Pak Lurah. Iya taruh di hotel, kalau di sini kita di hotelnya di mana kira-kira? Nggak bisa, Pak Lurah. Kalau ya dia ditaruh di hotel, kita susah ngelihatnya, Mali. Ya, ilah masih gundam aja. Ya aku udah kenyang sini, Mbak. Kira-kira kita taruh di mana, Pak, kalau dia datang, Pak, ini soalnya? Ditaruh di rumah dia kan rumah dia bergubuk. Bu Mali. Rumah Mali? Ah. Mali aja numpang sama saya. Ya. Ah, masa orang tidur berapa gedenya pala sih? Bagaimana, Pak, kalau kita taruh sana, Pak? Gimana nanti? Gimana? Mau nggak dia ketempatan, Pak? Di mana? Pamir. Nah, Pak Amir. Rumah Pak Amir kan gede luas. Dia kan cuma bertiga sama bujangnya. Iya. Nah, di rumah Pak Amir kalau bisa. Pak Lurah maaf aja nih. Ah. Pak RT usulnya bagus. Pak Amir orangnya pelit, delit, kagak bakalnya diterima nanti. Ya, tapi kan kalau urusan dari kelurahan masih juga dia nggak terima. Ini kan begini, Li. Kita di situ cuma numpang istirahat, numpang tidur. Iya, paling lama satu minggu dah Mau kira-kira. biaya sama gua itu urusannya lah. Lu nggak tahu gua apa lu? Ya, dari dulu emang nggak tahu. Nggak tahu dari mana. Iya. Kira-kira begitu. Sekarang coba-coba hubungin Pak Amir. Sebab kalau kita lihat, dialah tempat yang memungkinkan buat nampung itu. Iya, soalnya kita mau mengenai soal makannya apa kita tanggung jawab. Ya, tapi saya sih mau diperintah, cuman harus Kita ada surat. hargain lah, namanya biarpun nama jiwa seni juga. Iya. Sekarang-sekarang ini mah. Ya, sebetulnya bukan harus dihargain lagi, udah mestinya dihargain, Pak Sebab Lurah. ini sangat penting sekali. Kalau kita nggak begini, kalau nggak diadakan begini, udah pasti kesenian tradisional ini Ya. ya semakin Nah, tenggelam. tenggelam. Ya tapi harus ada surat sepotong dari Pak Lurah supaya nanti saya nyampein Pak Amir enak. Oh begitu. Jadi Iya, Pak. sebagai kepercayaan dia nanti. Iya. Surat, bikin surat. Pak. Suratnya. Coba silakan. Pak Lurah yang ngomong, Heeh. saya ngetik. Lu ngapain nih? Ngetik. Ya, Jadi kita bisa ngeliat. dengan hormat ya. Ya. Kita bisa ngeliat jelas. Ya. Ini ngapa ini? Tahu. Ini ngapa ini Pak RT? Merusak-merusakin mesin tik gua bung lu. Yang tugas bikin surat kan dia. Mali ini kan seolah-olah dia kesel itu. Ya bilang aja nanti gue yang ngetik, nggak usah bertanya begini. Habis ini Soalnya orang. bisa bisa Pak, itu ada udah ini Pak. Udah ada belangkonya itu. Pakai belangko aja kalau gitu. Tinggal di stempel. Ya cabut aja kan ini bisa dikedorin begitu tuh Pak. Bisa. Kamu kata nggak? Ini gitu. Dia dandan pisan di 30.000 kan dandannya udah. Lu sih ngerusakin bener ya anu orang kan. Ya kalau begitu Gitu. Suratnya Pak. silakan surat. Itu ada belangkonya Pak situ Pak. Tinggal ini. Coba Pak RT, coba Pak RT. Kita bisa tanda tangan nih sama artis yang terkenal ya nggak? Iya. Minta tanda tangan dia. Gue mau potret sama dia. Kita bisa melihat setiap hari. Tanda tangan Pak. Dia seminggu di situ. Tanda tangani. Katanya seminggu katanya, Mas. Wah, hebat bener nih gua ngeliat tiap hari mukanya gua tegesin Tanda aja. tangannya besar. Iya. Kelihatannya rapi. Ah. Wah. Ini tanda tangan apa granat meleduk? Tanda tangan kayak kontol semua orang. Jadi besok pagi mari Ya, Pak. ambil ambulan. Bahkan jantung saya rontok. Kami datang saya kemari jangan menjadi kaget adanya, ya kali. Iya. Kaget. Yang mana maksudnya di desa Kampung Mengek ini mau kedatangan artis, mau kedatangan penyanyi. Ini Senang baru. nggak lagu dangdut? Bukan senang lagi. Pokoknya kalau ada gana. Pokoknya kalau Jadi, lagu dangdut. Pak Amir benar-benar senang sama lagu dangdut, Senang banget. sama penyanyi dangdut. Senang nggak? Senang. Sama laki-laki maupun perempuan itu senang. Senang. Kalau umpamanya ketumpangan tidur di sini penyanyi dangdut senang nggak? Wah, boleh banget. Nah, begitu dulu. Tidur di kamar saya aja, Pak. Enak aja lu. Aku sama penyanyi laki perempuan. Pak Amir pernah dengar lagu Anggur Merah nggak? Kok pernah? Anggur merah. Wah, bener saya. Yang So suara tahu lu. Lagu anggur merah begini kan? Ya, lagu anggur merah. Ah. Mengapa sembunyikan? Cuma anggur masih hijau. Anggur merah bagaimana sih? Anggur merah mah saya yang bisa. Oh, dia yang bisa nih. Sampai gijet. Yang gini, anggur merah yang selalu memabukkan diri. Iya. Wah, itu. Bukan itu ujungnya bukan begitu. Bukan begitu. Cuma bukan judulnya Anggur Merah. Anggur Merah begini pertamanya. Nih anggur merah mau sakit gigi. Bukan itu anggur merahnya. Anggur merah sarapnya. Bukan. Itu lagu yang begini Maggie Z yang begini. Teganya. Iya, gitu yang pakai Itu bukan mentega. judul lagu Anggur Merah. Itu Yang teganya mah yang orang minta duit gak dibagi. Eh, itu mah Sebelum membawa luka. Gigi membawa luka. Menggigit, Lagi. menggigit. Kalau begitu nggak jelas. Penyanyinya itu Maggie Z. Nah, Yang bawakan lagu gigi gigi. ya iya. Emang bener. Ya emang lagu terkena Bener. sakit gigi. Sakit gigi. Gigi emang gigi sih leh. Jadi dia mau ini benar. Hah? Iya, mau nginep sini. Boleh, jangan kata sehari, jangan kata seminggu, setahun juga nggak apa-apa. Makannya gimana? Gue yang tanggung. Gigi sih dengan gua. Ya udah nggak apa. Emang makannya gigi. Giginya, giginya sakit apa? Tonggar. Makannya gigi. Iya, yang nyanyi itu Maggie Z. Maggie Jet. Itu pemain-pemainnya pada sini semua. Berapa Pemainnya. Satu doang penyanyi, pemain banyak banget tinggal di sini rugi gua. Penyanyinya doang kan? Penyanyi doang sama supir satu, sama bawa pakaian tiga. Nggak apa-apa. Kalau tukang bass mah nanti ditampung sama maling. Akur, saya setuju akur. Nanti bagi tugas. Bagi Tukang tugas, bass bener. tidur sama Mali. Iya. Penyanyi tidur di sini. Ah. Terus yang megang gitarnya siapa? Tukang bass jangan taruh rumah saya makannya banyak. Enggak, kalau tukang bass bawaannya banyak, ada segala regaji, Emang bass apa ini? ada segala serut. Tapi kalau dia sama maling kan jadi aman, nggak hilang. Ini bass apa, Pak RT? Jelas tukang serut yang begitu. Itu bass itu Pak, itu Pak kuli bangunan. Iya dah, kalau begitu Pak Mir, kalau udah diterima ya saya mengucapkan terima kasih dah. Kapan datangnya, Pak? Ya enggak? Datang, lu ganjang amat lu. Pengen banget ketemu artis. Tadi dia udah taligram sama saya. Apa? Udah taligram. Tali apa? Taligram. Yang telepon dari Jakarta Bandung udah taligram. Interlokal. Taligram ini mah. Ngomong. Ya ampun, Pak RT, saya sampai kesian sama temboknya. Oh, goblok. Kenali. Ke tembok apa goblok muka? Ya Pak ya. Iya. Udah. Itu Amir. Kenapa dia? Kalau lu sakit gua obatin. Nggak usah, nggak apa-apa. Emang apa itu? Goblok tembok? Kenapa ditekep? Aduh, ada recehan 1000 Pak Amir. Ujung-ujungannya minta duit. Lah, Saya mau meriset keadaan apa tuh kebudayaan tradisional di sini maksudnya di kampung Mengek sini. Jadi nanya-nanya kemari. Begitu. Bagus namanya ada yang ngasih tahu kemari. Oh, untung ada saya. Maksudnya Bang Maggie Jack mau ngeriset kesenian tradisional. Tradisional. Tadinya dia diam di pasar. Pasar akhirnya seksian saya ajak pulang. Akhirnya begitu saya habis mandiin kelihatannya ya lumayan juga. Berat, berat. Ya. Berat, berat. Oh, isinya nggak ada apa-apa ini. Emang mau berapa hari sih Nyai di sini sih? Ya. Ya, kalau lihat kampungnya sih enak nih. Saya mungkin bisa sebulan kali sini. Ya. Bulan. Bulan. Besok lemari bawa gua panggul.